Tribal Welfare Minister tei Forest Minister bai khe kok salaimani 1:30 theke 2ta phaino bo phailiya. Bini 1 ghonta rok achukha. Kebo bai malai. Tribal Welfare le malaikha, obo lerkha. Chwng meeting mani pore, lama kasumani pore, chwng tei system o je process, abo salaikha. Tei alka official samung tongo, chwng salaikha. Amo bai tei salaikha. Tei malai no kha. Koklam rok bo hai wngkha hwnkhe positive na? Positive no, kaham no. Noni sanmung rok bahai? Bini abo to chwng tabuk, chwng total system o, bini je 26 tarik bo chwng je industry seminar khlai phuru, North East Department phai phuru, hwnkhe sarigo hwnkhe chini joto document ba chini je nangmani abono rwnai, 27 tarik theke 30 tarik o chwng chini detail project joma rwsinai ta. Abo tabuk choli sinai ta. Bo bo tongnai 26 tarik o? Bo tongya aro to. Haiphano industry ni seminar o le chwng bono ringnai. Bono bo 26 tarik o se bo. Bono ringnani kok. Ang tabuk jotono twi kok. Hwnkhe bon montri ba tribal welfare bai to malai khe bon montri malai liya. Malai liya bo, kaisa program thangmani bo kiphil maliya. Amo hai feedback wngkha ta. Next malai wngkha.